abahlali baseSanta kufushane neKing Paulo Airport baphume ngobuninzi bezohlangana namagoso eDepartment of Education kweleLempuma Koloni malungana nesikole sabo uMthinza High School abathola ukuba sivalwe yi-SGB emveni kokuba abazali bengakwazanga ukubhadala imali ezifunwa sisikolo. Bathi isebe lezemfundo belifikile libashiye phakathi abazali nabahlali. Onondaba be-BCM TV besiphathele imifanekiso elandelayo buNomfundo Gumede we-BCM TV News eMonti. Nangu ufuna ukuphethelwa tyala yaba ingqokolo ke lonto uchairperson wakhe uAndile Gqithani okwanguchairperson weANC kule wathi no hayi unongwa wamnika iphazama le mali yezitulo apha esikolweni ziyashota izitulo baninzi kakhulu abafundi bame ngenyawo so ziyashota izitulo so ezi-250 zenza lonto abahlali bathi ngokutheni singayofunwa edepartmentini sezitulo kodwa idepartment iyawubuya kudala idepartment sifuna ufunda ngoku kodwa into eyi-challenge into yobana kuthiwa ezi-250 noba ziphelele ngoMatshi okanye ngoApril kodwa abazali mabazikhuphe abayi-20 abazali sebezikhuphile abayi-7 bakhuphe ezingaphelelanga so abahlali badibana bacela into yoba make soyisabele edepartmentini le nto uba ingaba kurayithi na because isikolo sivaliwe isikolo mba wakhutshwa nootishala wakhutshwa nabantu abaklinayo so ke ngabazali bacela uba mayosabela phaa edepartmentini uba ingaba yinto erayithi nale idepartment yayinyevule le yathi irongo into yoba kuvalwe isikolo irongo into yoba kukhutshiswe abantu imali kwisikolo sikarhulumente. Sivalwa ngubani isikolo? Sivalwa yi-SGB. Okay. Ithatha isigqibo for abahlali. And isikolo esi kuno-free school? Kuno-free school sasika-government. And khuluwa with the understanding yenu plus abahlali le consequence yabantu abangabhatelanga bathi kwenzeke ntoni xa umntana wakho engakwazi uyi-afforda le mali? Ikhona ke into evakalayo into yoba akazinikwa incwadi bavelile abazali emeeting bathi umntana makhe angazinikwa incwadi kuthiwa up until aze naka-250 kufunekayo. And idepartment ibiyikhuphile ngoDisemba yayikhupha ngoJanuwari ulantu MEC oba akho mntana imele uyavalelwa without imali. The reason why silapha is because oba sivaleyo into and idepartment bithathe istand sithi akho sikolo simele uba sibamba izinto zomntana ngenxa yabangenamali. So nina ningabahlali xa nisiya kwidepartment ithini yona? Idepartment siyile sithunywe ngabahlali idepartment yathembisa ukuba izawuza apha ngomso izolungisa yonke le nto abahlali mababe lapha ngo-9 ngo-10 izawubi lapha enyanisweni idepartment ifikile kodwa ithe yawubona abahlali abangaka yajika phuma yabaleka kwalandela neetishala zonke ngeemoto zilandela emva kwedepartment. Xa simisa uprincipal simbuza into yoba kuyiwaphi uthi uprincipal iprovince ivumelene nedepartment that makuyiwe apha edepartmentini apha ngasezulu iyohlalelwa phaa le meeting ingabi sahlalelwa apha. That's why kukho le ngxolo nje because abahlali balindile bona bayemka bayohlalela down the meeting. And ke ngoku ingxaki ke ngoku ingaba i-delegation yabahlali njengoba nina ibingabantu abakhalazayo i-delegation yabahlali ikhona kule meeting kuya kuyo? Yiloo nto ke lesiyilungisayo sivumelana kuloo nto into yokubana makube khona abantu abazawukhawuleza baleqe kulaa meeting ingekapheli laa meeting bayozisa umlomo osuka abahlali balapho balindile njengoba bethe wona bazawuza apha abahlalini. Uqala kwale nto eMthizi kwaku-2018 sizise abantwana apha kwathiwa apha esikolweni indawo ayikho sakhupha ke i-150 sathi ootishala makuthengwe izitulo for aba bantwana bethu bazokwazi ukungena. Nyhani ke yenzeka loo nto kwala kunyaka olandelayo yanyuka imali yathi 250 sothuka ke ngokuthini uba inoba yi-250 yantoni libizwayo kuba kaloku thina besisenzela for into yokuba kuthiwa akho zitulo xa zibe zingekho izitulo bazithenga eziya izitulo bekumfanele into yokokuba zisekhona ezaa zitulo abantwana bethu bakwazi into yokokuba aba bazawuphinda bangene baphinde basebenzise kweziya izitulo. Safumanisa ke into yokokuba khange sithengwe isitulo eMthizi bahambe beyocelelwa izitulo kwezinye iindawo bazinikwa complain kuloo nto kunyaka olandelayo kwathiwa imali inyukile yi-250 saphinda sazibuza uba yi-250 yantoni leyo
iyasibetha ke kakhulu loo nto leyo kuba kaloku abantwana bethu asiphangeli. Umzekelo mna andiphangeli, ndihlele ekhayeni ndiphila igranti yabantwana ababini. Xa ndizawukhuphela abantwana ababini i-500 ndiphinde funeke ndithengele umntana isihlangu, ndiphinde funeka umntana ndimthengele incwadi. Inoba thina sizawutya kwintoni naba bantwana xa bezawufika abantwana bengavasanga bemdaka bacinga fanuba bazawuhlamba ngantoni, because bazawuphinde babathuke bathi oonina bangamankeleli. Abantwana eklasini nganye bayacindezelana, more than 8 inani eklasini inye. uDepartment of Education wayethembisile kwabayaziyo ke kwiminyaka edlulileyo yile nto ingazoyingena into yokokuba uzawuzisa amagumbi atemporary for inani eli labantwana. Kuye kwanyanzela ukuba baliqhawule phakathi udliwanondlebe wonondaba bethu ngenxa yokukhula komsindo phakathi kwabahlali ne-SGB.